Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Ketahui olehmu, hai Saleh, bahwasanya pikir di dalam akhirat itu menerangkan hati dan mempusakai makrifat. Dan pikir akan dunia itu mematikan hati dan mempusakai sesat. Ha. Jadi, jinoe keuneuk peugah lom mengenai masalah berpikir ngon ureueng nyang lalée. Jadi, meunyoe taseumiké keu donya nyoe geupeugah adalah geutanyoe akan sesat. Tapi meunyoe taseumiké keu akhirat, nyan geutanyoe akan trang jalan, akan taturi soe Allah. Toh contoh jih, ureueng nyang gadôh piké keu donya, ureueng nyang gadôh mita péng. Ya, ureueng mita péng gadôh piké keu donya. Sehingga gobnyan mita raseuki macam cara, nyang peunteng na péng. Peue haleue, peue hareuem, taho saja gobnyan. Peue ata droe, peue ata gob, gobnyan ikot saja. Ya, ureueng nyang lakée nyang gadôh piké keu donya, han sép-sép keu donya, na moto Avanza peureulée moto Fortuner, na moto Fortuner peureulée moto Pajero, na moto Pajero peureulée Alphard, pokok jih watée-watée nyan laju ju. Ya, han sép-sép. Ureueng nyang gadôh seumiké keu donya nyoe adalah akan sesat. Dah sesat han bak han sép-sép geumita jalan gobnyan. Geumita jalan untuk geumita péng. Ya. Asai le péng dumpeue geutem. Haleue hareuem saban saja bak gobnyan hana meudaleh. Nyang ka sesat ureueng lagée nyan. Meunan cit ureueng seumiké keu akhirat. Ureueng gadôh seumiké keu akhirat nyan akan teuingat kepada Allah. Ya, ya Allah, ya Tuhanku, kiban teuma lôn nyang meuninggai ku. Ék geupoh malaikat, ék seulamat iman ku, ya Allah, ya Tuhanku, kiban lam kubu nyoe, ya Allah, lôn watée geutanyong malaikat, ya Allah, watée geusuhu lôn ho kujak, ya Allah. Nyan taseumiké keu akhirat. Nyan, sehingga tanyoe pun akan bahagia tu di malam kiamat, karena akan selalu ingat kepada Allah. Maka barang siapa banyak lalainya, maka banyaklah sesatnya. Dan barang siapa banyak sesatnya, matilah hati. Ya, ureueng nyang lalée, maka ureueng nyan akan sesat. Brat lom lalée, brat lom sesat. Toh keu lalée, macam lalée. Meunyoe jinoe nyang tapeuleubeh mudah tapeugah, nyang mandum na sajan, yaitu HP. Lalée ngon HP. Ka nyoe, rata lalée ngon HP. Main game, macam-macam tu. Ya. Kan tapakai HP, untuk tagunakan untuk kebaikan kan, tapakai HP tanyoe pu untuk tamain chip, untuk tamain game. Ya, untuk ta-eu video nyoe, ta-eu video jih keudroe di tanyoe. Han tatem buka pengajian. Padahai lam HP jinoe na cit pengajian-pengajian. Han tatem buka tanyoe. Tatem kalon-kalon nyang kon-kon keudroe tu. Jangan ka lalée. Bang ka lalée lagée nyan, maka ureueng nyan adalah ka maté hati, ka tutôp até, ka hana lé geubri rahmat ateueh ureueng nyan. Ya, jadi pintoe rahmat, hidayah untuk ingat akhirat ka tutôp ateueh ureueng nyan, karena hana lé ingat kepada Allah. Ka lalée jih. Maka nyoe ureueng gadôh kalon HP, maksud gadôh kalon ceramah keudroe, kalon buet-buet keudroe. Nyang ureueng nyan hana tutôp até. Nyang geubri pahala cit, nyang geukira beuet cit nyan. Walaupun hana jak. Ha, hana kheun jak beuet, tapi geukira beuet. Walaupun tajak bak HP ka ta-eu, beuet berarti ya. Walaupun hana jak. Nyan hana kira lalée lagée nyan. Karena untuk tacari ileumèe nyoe. Ileumèe nyoe tacari hana meucéh keudeh tacari. Tajak bak balée keudeh, atau tajak bak dayah keudeh hana meucéh. Dum pat cit tacok ileumèe nyang penting bermanfaat. Ya, hana meucéh. Dan barang siapa mati hatinya, itulah kendaraan syaitan, maka takut olehmu daripadanya. Ureueng nyang maté até nyang keuh nyan keuh, peue tapeugah alat syaitan. Nyang keuh nyan keuh nyang jeuet geupeugah geutanyoe saban sakri syaitan. Karena maté até tanyoe ka maté, pikiran tanyoe ka tutôp keu akhirat, nyang taingat cuma donya sagai. Hana lé taingat keu akhirat, hana lé taingat keu uroe kiamat. Ya, maka jih tanyoe ureueng-ureueng nyang lagée nyan adalah ureueng-ureueng nyang binasa. Karena memang ka ipeumaén syaitan. Nyan haba nyang buet-buet nyang geupeulaku nyan tok buet nyang yue syaitan. Yue nyoe, yue jéh tok buah hana gét. Karena pakon? Karena hana lé geupakai utak kan, hana lé geuseumiké keu akhirat, tapi ka lalée. Kata setengah mereka itu, bermula pikir itu belanja amal dan terpelihara ia daripada yang keji-keji. Nyang geupeugah di sebagian ulama, seumiké nyoe adalah merupakan pangkal untuk tanyoe taberamal. Ya, kheun beulanja amal nyang keu nyan, pangkal untuk tanyoe taberamal. Ureueng nyang gadôh seumiké, nyang na pakai pikiran untuk uroe kiamat, nyan geupike keudroe geuh teuma, "Ya Allah, ya Tuhanku, mungken lôn tamong syeuruga meunyo hana lôn ibadah." Kan ka geuseumiké. Nyan, bèk taharap syurga tinggi, meunyoe tan amalan pane na geubi. Dipeugah dalam syair kan? Tamsé laôt, tamsé peue kah? Tamsé jalo di ateueh gunong. Pane na teuka, keuban lagu nyang ka tuwoe. Ayo, nyang pokok jih dan peugah, mungken tanyoe tamong syurga meunyoe hana amai. Bèk neupeugah hana mungken, maksud na ureueng bantah. Kan syurga dan nuraka nyoe milék Allah. Allah geuneuk peutamong tanyoe dalam syurga, hana soe tham, Allah geuneuk peutamong tanyoe dalam nuraka pun hana soe yue. Keu meunan. Kah bèk neupeugah mungken, dak ureueng maksiet geutamong lam syurga kan jeuet cit, jeuet. Ureueng taat geutamong nuraka kan jeuet cit, jeuet. Soe peugah han jeuet? Man pakon cit neupeugah droeneuh ureueng hana amai ka pasti tamong nuraka, han tamong syurga, karena nyan janji Allah. Geupeugah lé Allah dalam Al-Quran adalah ureueng nyang maksiet geutamong nuraka. Nyan geupeugah lam Al-Quran. Jadi wajéb tapatéh memang lagèe nyan. Allah hanya menyalahi janji, han pernah menyalahi janji. Ya, memang ka lagèe nyang geupeugah lam Al-Quran. Kan bermakna wajéb geupeutamong. Tapi ka lheueh geupeugah lé Allah, ureueng maksiet tamong nuraka. Ureueng taat tamong syurga. Ban ke? Dalam surat Al-Waqiah. Nyang lam syurga geuseudiakan budiadari-budiadari yang cantik jelita, matanya bulat bagaikan permata, kulitnya putih bening bersih sekali, geupeugah keu nyan. Nyoe peugah dalam saboh surah, meunyoe jeuet iek deuh dalam nyan ban lagak budiadari dalam syurga. Geujok keupada ureueng nyang taat, nyang taat. Nyan hinan geupeugah. Geupeugah hinan dalam surat, peue kheun, Al-Waqiah, nyang bahwa nyan geuseudiakan keupada ureueng-ureueng nyang taat. Nyan janji Allah nyang ka lheueh geupeugah lam Al-Quran, wajéb patéh tanyoe tapeugah nyan. Nyan kan bermakna, maka jih tanyoe tapeubuet amalan nyoe adalah nyang pertama taharap ridha Allah, karena tanyoe tamong syurga karena ridha Allah. Dan nyang kedua karena beuyo teuka peue nuraka. Bermula pikir itu cermin yang menyampaikan kepada dunia dan menghilangkan dia. Nyan ban. Dan mempuasakai kekal akhirat. Ya, meunan. Dan geupeugah lom, seumiké nyoe meurupakan cerminan untuk tanyoe kalon dunia nyoe, supaya tanyoe troh u akhirat. Maka jih ureueng seumiké, ureueng nyang na pakai pikeran, nyan geuteupeue peugah dunia nyoe sementara teumpat tanyoe cari bekal. Hinoe kheueh tanyoe menentukan tatamong syurga ataupun tatamong nuraka. Lagèe contoh ban-ban keujadian lam padub uroe nyoe. Sidroe ureueng ipoh aneuk miet maté, peukosa mak jih. Kan nyoe? Secara zahir ka takalon nyang bahwa di ureueng nyan maksiet. Nyan ban geupeubuet maksiet. Ya, secara zahir ka takalon lagèe nyan. Kan nyoe? Nyan kan cerminan. Cerminan gobnyan nyang bahwa ureueng nyan brok. Pakon brok? Peue cit neupeugah ureueng nyan brok? Eh, hai, lheueh buet ipoh aneuk gob maté, peukosa inong gob ipak, kham maté jih lam peunjara. Brok jih. Nyan cerminan, tapeugah jih brok karena buet di dunia brok. Kan nyoe? Ya, secara zahir tahukum lagèe nyan tanyoe. Nyang seubeutôi jih baten hana tatu'oh cit. Karena meunyoe umat Nabi Muhammad, Allah Subhanahu wa Taala geubri keulebihan, yaitu taubat bak masa roh ka troh bak rukung, mantong geuteurimong lé Allah. Keucuali roh hana lé lam rukung ka geutarek lé Allah, ka meupisah ngon tuboh, nyan barô hana teurimong taubat. Seulama roh nyan gohlom meupisah ngon badan, teutap taubat umat Nabi Muhammad geuteurimong. Nyan meunan keulebihan umat Nabi Muhammad. Malaikat Jibril geujak Nabi Muhammad, "Ya Rasulullah, ya Rasulullah, Allah Subhanahu wa Taala geupeugah, geubri keulebihan keupada umat droeneuh, hai Rasulullah, geupeuamphon desya umat droeneuh. Jika ka 10 thon jilakukan desya, sithon sigohlom maté jih, maka jitaubat, jih geupeuamphon lé Allah." Beugöt di Nabi Muhammad, "Wahai malaikat, bèk meunan malaikat, neubi keuringanan bacut that, bèk sithon malaikat." Ka geuriwang lam kubur Allah. Nyang geutreun lam keunoe bumoe malaikat geuriwang. "Wahai Muhammad, Allah Subhanahu wa Taala geupeugah bak droeneuh nyang bahwa geupeurintahkan umat gata geubri keulebihan sibuleuen sigohlom maté, jika taubat, meunyo na desya jih, maka geupeuamphon lé Allah, geuteurimong taubat jih." Lom malaikat di Rasulullah, "Ya Rasulullah, bèk ya Rasulullah, hai sibuleuen trép that." Nyan ban ngon Nabi Muhammad. Tanya, "Ya Rasulullah, ya malaikat Jibril, bèk Jibril, hai trép that sibuleuen. Lakèe lom keuringanan." Beudôh geuék lom malaikat Jibril keudéh lakèe lom Allah. Geutreun lom keunoe, "Wahai Rasulullah, keulebihan geubri keupada umat gata. Siga minggu taubat umat gata sigohlom maté, maka geuteurimong taubat lé Allah. Jih akan tamong syurga jika taubat nasuha." Wahai malaikat Jibril, bèklah 3 minggu ka paloe, sabe geulakèe keuringanan. Sehingga akhé buet, wahai Rasulullah, ka teurakhé pih Allah Subhanahu wa Taala geukirém saleuem keu droeneuh, geupeugah, sibarangkasoe dari umat droeneuh, dari umat Nabi Muhammad nyang taubat sebelum nyawa berpisah dengan badan, selama di waktu peukheun roh mantong dalam tenggorokan, jika taubat kepada Allah, maka geuteurimong taubat jih. Nyan han tingkat kelebihan kepada umat Nabi Muhammad. Umat Nabi laén na lagèe nyan? Hana. Tok umat Nabi Muhammad. Maka jih hana tahuköm. Cuma cerminan sagai lagèe tapeugah bunoe. Kok brok buet peukateun hinoe donya. Tham maté, ureueng nyan brok takheun. Pakon brok? Karena brok that peukateun. Nyan cerminan. Ya, meunyoe ureueng nyan taeu sidroe ureueng nyan cukôp taat, keu seumayang na, puasa na, geujak buet sabe-sabe hantom pré. Tapeugah ureueng nyan gèt. Cerminan gobnyan hinoe donya geupeulaku gèt, maka akhirat nyan akan gèt. Nyang meunan tajok. Nyan kon cerminan. Ya, nyang peureulèe taneuk peugah adalah peue-peue mantong nyang tapeulaku hinoe donya, nyoe keuh nyang akan tabawa keudéh uroe kiamat, nyang tabawa keudéh u akhirat. Nyang keu nyan, oh, tapeulaku gèt, gèt tarumpok singoh uroe kiamat, uroe akhirat. Oh, hana tapeulaku gèt, tapeulaku brok, maka brok tateumé teuma. Meunan tanyoe meupisah nyawöng deungon badan, maka hinan keuh mulai tarasakan, hinan keuh mulai tateupeue kiban donya nyoe, kiban putra donya nyoe, dan kiban akhirat nyoe. Donya nyoe sementara, akhirat nyoe nyang kekal abadi. Putra nyang geupeugah lam Al-Quran, dalam hadis-hadis, ka tarasa. Nyang keuh bak watèe pisah tanyoe, nyang hinan teuingat teuh teungku. Ya Allah, beutôi geupeugah teungku lôn, padahai jameun meunoe, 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 meunoe. Beutôi, teuingat teuh. Hana lé guna ka seusal nyang kira. Ha, keuban cit barô beuguna watèe roh tanyoe mantong dalam tenggorokan sebelum berpisah, nyan mantong beuguna untuk taubat. Aja kita hukum. Ya, meunan. Ka, dan mendatangkan dia. Ya, meunan cit adalah meunyoe tanyoe gèt tapeulaku, maka akan geubri nyang gèt. Meunyoe brok tapeulaku, maka akan geubri pun nyang brok lé Allah Subhanahu wa Taala. Cerita daripada Salman, sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Innahu qala, tafakkuru fil akhirati yurithul hikmata wa yuhyil qalba, wa tafakkuru fid dunya hijabun alal akhirah." Bahwasanya berkata ia, pikir akan akhirat itu mempusakai hikmah. Nyang geupeugah lam hadis nyoe. Ya. Ureueng nyang seumike keupada akhirat nyoe, nyoe ureueng nyan akan meureumpok hikmah. Putra hikmah, hikmah adalah berbagai macam kebaikan akan jiteumé di ureueng nyang berpikir. Nyang berpikir keu akhirat, kon berpikir keu donya. Hana geupike nyang keunikmatan donya, nyang geupike hanya keunikmatan akhirat. Hana geupike hanya keuhidupan donya nyang seumeuntara, nyang geupike keuhidupan kekal abadi abadan di dalam akhirat kelak. Dan juga menghidupkan akan hatinya, ya, ureueng nyang seumike keupada akhirat, nyoe ureueng nyan akan udép até. Dan pikir akan dunia itu mendindingkan akhirat. Sedangkan pikir kepada dunia nyoe, nyoe adalah akan terhijab, akan teutôp akan akhirat. Ureueng nyang gadôh seumike keu donya, keunikmatan donya, nyoe ureueng nyoe akan geutôp akan keubahgiaan akhirat. Hana lé teuingat keu akhirat. Kon nyoe ilèe. Ya, ureueng nyang gadôh seumike nyoe lôn keuban pajan kuteumé bloe moto barô lom, pajan kuteumé bloe kapai, pajan kuteumé bloe helikopter, gadôh seumike keunan. Ingat tuwoe geuh. Geuseumayang tuwoe, geulalè geumita raseuki. Kon nyoe. Geupuasa tuwoe, geulalè gobnyan bak geujak hareukat keudroe geuh. Ya, karena gadôh seumike keu dunia, kon keu akhirat. Maka jih tanyoe mita pakai ulèe, tapike keu akhirat, bèk keu donya. Karena meunyoe tanyoe tapike keu akhirat, tujuan tanyoe taudép tapike keu akhirat, donya pun meurumpok. Lagèe contoh ulama-ulama, geudép geupike keu akhirat, di donya pih cukôp mulia, meurumpok adoh donya. Jadi meunyoe gadôh tapike donya, meurumpok donya mantong, akhirat hana meurumpok. Meunyoe tapike akhirat, akhirat, nyan di donya hana meurumpok di dalam. Jadi tapike keu akhirat tanyoe. Bèk gadôh pike keu donya. Bèk gadôh pike keu nafsu. Ya, ureueng nyang pike keu donya, nyoe geupeunah ureueng pike keu nafsu. Ureueng pike keu akhirat, nafsu cit. Tapi nafsu mutmainnah. Ya, nafsu nyoe na le jih, kan saboh. Nafsu lawwamah, nafsu nyang hana gèt. Nafsu mutmainnah, nyoe keuh nafsu nyang gèt, nyang seulalu tanyoe galak. Karena tanyoe timbul rasa galak tajak beuet, timbul rasa galak teutabeuet, timbul rasa galak teutajak, peue kheun, taseumayang, timbul rasa galak tapuasa. Nyan nafsu cit, tapi nafsu mutmainnah, nafsu nyang gèt. Nyan nyang geuhôi teuma uroe kiamat. Geuhôi lam Al-Quran, peugah lam Al-Quran. Ho ka dah. Yang ia siksa, yang amat kebesaran, lagi berkata, yang amat kebesaran. Nyang meunan. Jadi, ureueng nyang hana seumiké, nyang gadôh seumiké keu dunia, maka akan terhijab akhirat, sehingga nyang geupeuroleh di gobnyan adalah hanya siksa watèe uroe akhirat, karena hana geuseumiké keu akhirat. Ya. Na péng hinoe donya hana geutabung keu akhirat, dah tabung untuk akhirat seudeukah. Nyan seudeukah adalah tabung akhirat. Tabung akhirat na dua. Yang pertama tabungan wajib, yang kedua tabungan sunat. Tabungan wajib yaitu zakat. Nyang wajib tatabung. Seandai jih tanyoe ka geubri kemudahan, kelebihan rezeki lé Allah, maka wajib tabung zakat. Nyoe kheun tabungan wajib. Tabungan sunat adalah seudeukah, seudeukah sunat. Ha, na ureueng nyang mita seudeukah keunoe rumoh tulom pulom jinoe teungoh musém keumeukoh. Ha, bèk weueh teutajok, hana tajok le, tajok niet, nyang penting tajok. Ha, bèk niet that cit, tajok imai tu. Jauh entah sekai mai tu. Nyan tabungan akhirat tanyoe nyan. Nyan tinggai nyang keu nyan sakai, laén hana tinggai. Hai. Ya, laén hana tinggai, sabab nyang tinggai tok ata nyang tatabung nyan, laén hana, sapeue tan. Takubah harta hinoe donya, takubah keu aneuk teuh. Teukeudi maté teuh harta nyoe akan dicok, akan dibagi-bagi lé aneuk teuh. Na diingat keu geutanyoe. Harta nyang takubah adalah di donya nyoe jeuet keu hak warisan, hak aneuk teuh, hak abang teuh, hak wali teuh. Ya, harta warisan icok irampas lé awaknyan. Na jak bi keu geutanyoe. Hana, tanyoe ulat pajoh nyang kuburan. Harta nyang tapajoh hinoe donya, nyang tapabéh hinoe donya akan jeuet keu tanyoe. Ho cuman, ya wéh keudeh. Putra tapajoh, tapajoh manok panggang, ho tiak boh. Ya wéh. Tapajoh roti bakar, ho tiak boh. Ya wéh. Tapajoh butho, ho tiak boh. Ya wéh. Sama dengan peue nyang tapajoh, bandum taboh. Baik itu mangat tapajoh atau hana mangat tapajoh. Ya. Mangat pat teuh, baru kung lai. Ci pajoh butho saboh pingan. Watèe troh nyang pruet saban troh. Ci pajoh bu ngon si manok saboh pingan. Watèe troh nyang pruet pun saban troh. Di noe troh. Tapajoh bu saboh pingan. Nyoe butho. Jeh bu na si manok. Ha? Pat mangat beda butho ngon si manok, baru kung sagai. Oke, ya? Troh baru kung, baru mangat, oh, mangat si manok nyoe. Ayam geprek keunong mangat. Hinoe baru kung. Troh keunoe ka saban troh. Ureueng jih pajoh butho, troh keunoe pun saban troh. Ya, ka jih hana beda. Bang keu bak tapike keu rukung nyoe keu tanyoe nyang hék teuh. Tapeulaku teuh saban sakri untuk tapeuroleh nyan. Hai. Padahai keunikmatan sebentar sagai nyan, siat sagai. Maka jih le that ureueng binasa bak geulet keunikmatan sebentar hingga tuwoe keu akan keunikmatan nyang kekal abadi di dalam akhirat. Sinoe. Allahu a'lam bishawab, ilaihi turja'un wal ma'ab. Inoe. Galom. Galom, galom. Galom. Beu teuk, beu teuk, beu teuk. Beu teuk. Lagi berkata ia, yang adab itu pikirkan dengan hatinya. Niscaya melihat ia dengan rohnya. Dan daripadanya, kata ulama rahimallahu ta'ala atasnya, bahwasanya berkata ia. Oh, maknanya kan sambung lagi ucit tu. Atau yuk. Bermula pikir itu lebih daripada segala ibadah. Nyang ban geupeugah. Até nyoe adalah teumpat seumike nyang beutôi adalah até. Jadi ureueng seumike ngon utak nyan ureueng seumike hana beutôi. Maka jih meunyoe tanyoe berpikir, peugah kheun pikirlah, pilihlah kata, apa dah? Patuhlah kata hatimu, percayalah pada kata hatimu. Nah, peugah. Karena kata hati nyoe pada kata nyang beutôi. Seumike jih pakai pikiran, pakai hati. Ya, meunan nah. Dan geupeugah lom di sebahagian ulama, putra geupeugah, pikir itu lebih daripada segala ibadah. Seumike nyoe adalah leubeh daripada segala ibadah. Bermakna meunyoe tanyoe taibadah hana taseumike, sia-sia. Ya, jadi peureulée seumike. Karena bahwasanya ibadat itu putuslah ia daripada yang mati, keu nyoe. Meunyoe ureueng, pakon geupeugah seumike nyoe di sebagian ulama leubeh daripada ibadah? Ya, karena ureueng nyang ibadah akan putôh di saat ka maté. Nyoe bukon. Ci, ureueng maté na seumayang lom. Meunyoe geubeudôh ureueng maté ka seumayang ka taplueng tanyoe. Ka ya. Óh lheueh nyan lom ci kalon, ureueng nyang kubu na geubeudôh jak beuet lom. Meunyoe geubeudôh ureueng nyang kubu ka taplueng tanyoe. Bèk neujak keunoe, bah neubeuet droe sabe-sabe hantu. Ya, meunan dah tu. Ya, tu. Kaya, ya, meunan. Oleh Allah, meunyoe ureueng maté, maka jih, peue peugah, maka jih peugah ibadah nyoe putôh deungon sabab maté. Hana lé taibadah tanyoe meunyoe ka maté. Tapi meunyoe seumiké, sampai lam kubu na. Hai, watèe ka tanyoe maté, nyan teuingat teungku donya nyoe. Ya Allah, ya Tuhanku, pakri aneuk lôn beuôt that ilèe, mai soe bibu, meuseu tapeugah ureueng contoh meuninggai, meukeubah aneuk bu. Teuingat dikeunoe. Maka jih tiep uroe Jumat geuwoe keunoe. Geuwoe rumoh tanyoe maséng-maséng geu aneuk geuh, ya Allah, aneuk lôn ka ipajoh, ka jikak ijamoe hana soe eu, aneuk lôn cukôp kutôi hana soe seumanoe, geungieng buah geuh roh. Geukalon aneuk geuh hana soe sidroe. Geuseumiké mantong keunoe, keunoe nyan mantong geupakèk pikeran nyang peureulèe taneuk peugah. Walaupun nyan hana lé jamoe geuh, walaupun nyan hana lé, han ka meupisah ngon badan geuh, ka maté geuh, ka jeuet keu kuburông mantong peugah. Tapi teutap geuseumiké, teutap teuingat geuh keu aneuk geuh rumoh inoe. Maka jih tiep-tiep uroe Jumat geuwoe geuh saboh aneuk geuh. Ya eu aneuk geuh nyang batat-batat. Ya eu aneuk geuh nyang gèt-gèt akai, soe nyang tem meudoa keu gobnyan, soe nyang tem meudoa keu gobnyan, tem pakai pikiran. Maka jih geupeugah sebagian ulama, seumiké nyoe adalah leubeh daripada ibadah. Ibadah putôh sampai maté, tapi meunyoe seumiké adak sampai maté, maté dah seumiké. Nah. Mati itu di dalam syurga. Dan pikir itu tiada putus daripadanya barang yang telah ada atasnya berkekalan itu. Nyang ban lagèe lôn peugah tanyoe. Meunyoe seumiké nyoe berkekalan sampai uroe kiamat tanyoe mantong taseumiké. Tapi ibadat na mantong. Hana lé. Bèk tapeugah uroe kiamat lam kubu tanyoe hana lé taibadah. Kabeh. Lam syeuruga hana lé taibadah. Kubu teuh lam syeuruga, tamèn-mèn keu tu. Tamèn nyoe, tamèn jéh, tajak keunoe, tajak keudeh, tapajoh nyoe, tapajoh jéh, tapeugèt nyoe, tapeugèt jéh, tamèn-mèn keu tu. Nyan tamayang meunoe, tamayang meudeh lam syeuruga. Peunoh deungon keunikmatan. Lam neuraka na taibadat lom. Hana lé, peubuet teuh cit. Geungkho di malaikat. Keu nyan, hana keunikmatan. Nya, meunan. Ai, catok teuh di uleue, pajoh teuh di kala, tok keusakitan nyang tarasa. Ya, ka? Maka yaitu misal seumpama tauhid dan makrifat dan bahwasanya hatim, titik nan deh. Nyang keu lagèe nyan geupeugah adalah ureueng nyang seumiké keupada ureueng nyang seumiké nyoe adalah ureueng nyang peuronan akan memperoleh, akan geuturi tauhid, ilmu tauhid dan akan geuturi soe Allah nyoe, makrifat. Ya, geutem seumiké sabab geutem seumiké keu akhirat. Maka jih peureulèe seumiké keu akhirat. Dan bahwasanya Hatim berkata, ia bahwa mengambil daripada suatu ibarat, barang siapa tiada baginya takut, tiadalah baginya iman. Peugah di Hatim, nyoe adalah sidroe ulama nyang bahwa sibarangkasoe mantong nyang hana yoi, maka jih hana meuiman. Hana yoi keu peue? Hana yoi keu Allah. Ureueng nyang hana yoi keu Allah, nyoe kira ureueng hana meuiman. Lagèe ureueng kafé hana yoi keu Allah. Nyoe ureueng nyang hana meuiman ureueng nyan. Karena sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Al-imanu bainal khaufi war raja'i wa yuqaddamu 'alar raja'i allazi huwal far'u. Faman la asla lahu la far'a lahu." Yakni, apa sengak dia? Iman itu antara takut dan harap. Ya, nyan dalam hadis nyang geupeugah. Dan dahulukan takut daripada harap. Dan dahulukan takut daripada harap itu, yaitu cawang. Maka barang siapa tiada baginya pohon, tiadalah cawang baginya. Meunoe hai, geupeugah dalam hadis nyoe adalah, bahkan teuma, geupeugah dalam hadis nyoe ialah, sidroe ureueng nyang meuiman, nyan ureueng nyan na akan geurasakan takut ngon harap. Ya geuh keupada Allah dan geuharap rahmat Allah. Ya, meunan. Jadi, hana iman ureueng nyan, hana cawang ureueng nyan, hana ya keupada Allah ureueng nyan, han geuharap syurga Allah di ureueng nyan, han geuharap rahmat Allah di ureueng nyan, jika hana iman. Iman nyoe bagaikan bak cabeueng jih, bagaikan takut dan harap. Maka jih tanyoe beuya keupada Allah. Ya keupada Allah dengan cara taibadah keupada Allah. Dan beutaharap rahmat Allah. Beutaharap syurga Allah. Man tanyoe peureulèe cit harap syurga Allah. Kiban hana taharap ya keu neuraka, kan ya? Bèk lagèe Rabi'ah Al-Hadawiyah. Rabi'ah Al-Hadawiyah geupeugah gobnyan, "Ya Allah, ya Tuhan lôn, meunyoe ibadah lôn nyoe, ya Allah, ya Tuhanku, karena untuk lôn harap lôn tamong syurga droe, neutot lôn lam api neuraka." Nyan hai tapiké tanyoe. Ya, beutôi. Pane nyang ban tingkat kecintaan Rabi'ah Al-Hadawiyah kepada Allah. Sehingga nyan menggambarkan tingkat kesufian. Nyan Al-Rabi'ah Al-Hadawiyah sidroe ulama sufi wanita. Ya, sidroe ulama sufi wanita pertama terlalu cinta kepada Allah. Sehingga na sidroe ureuëng, yaitu Hasan Al-Basri jatuh cinta kepada Rabi'ah Al-Hadawiyah, geupeugah geuh hana lé cinta lam hati, gadoh kabeh geujok pada Allah. Nyang kabeh cinta kepada Allah. Sehingga geuh ibadah kan geuharap syurga Allah. Sehingga kalimat nyan, "Ya Allah, ya Tuhan lôn, jika lôn ibadah karena lôn harap syurga Droen, dot lôn lam neraka Droen, ya Allah." Karena meunan keuh ibadah kan geuharap syurga Allah, tapi karena cinta kepada Allah. Dan tanyoe meunyo cinta kepada manusia, kalau nyan cit. Tanyoe, peue yue tatem, lalau jeun, lalau jeun, yue inta bakso, lalau jeun tajak. Demi cinta. Laut kuseberangi. Apa? Laut kuseberangi, gunung akan kudaki bak demi cinta. Mampu tapike teuma. Ya, beuna kan? Ya, ka teuh na, nah. Wallahu a'lam bishawab. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك.